Mga kasag, mga padi, bungkang urkalin tugas. Kuhaon ta inasaro, inasaro, burod. Buhian ta. Yon! Niyan ngani mga padi, papaandaron ta naman an lumaonon ta na na makina. Mayad ngani mga padi, kay maski luma na, naandar man, tolos man na naandar an makina ta. Ini palang na makina ta, mao ini an Kimbo na 6.5. Luma na, karag-karag na, pero maurag pa. Digdi naman mga padi, ipapaimod ko sa iyo an reserba ko na duwa na luma na bubo trap. Mga luma na ini na bubo trap, pero maurag pa. Yata mga padi, pati sakayan ko luma na, pareho man sa ako na lumaonon na. Puro na lang luma mga padi, mga madi, an nag-iimod na lang ada an diri luma. Niyan ngani mga padi, mga madi, riparohon ta naman an mga nakataon ko na mga bubo trap. Basi lamang makasuda naman. Diyo naman lang ito na mga nakataon ta na bubo trap, mga tama na lang pangsuda-suda. Kun may sobra man sa pangsuda, makabakal man kita sin maski duwa na otsaba na bugas, nan makahatag man kita sa nagtatarapo ta na mga padihon nan mga madihon. Danison mga padi an panahon niyan kay medyo nagkalmada na. Pag pirmi irog sini an panahon, malinaw na sini mga padi an dagat. Pag malinaw na an dagat, siyempre mga padi, maiimod na an kibot. Pwede na kita mangibot. Pag-abot ko ngani mga padi, mga madi sa lawod, tolos ko na pinadayag an kawit, nan tolos ko na binarabad an kawit. Kay kakawiton ta naman mga padi an bubo trap na nakataon. An palatandaan ta palang sini mga padi, mga madi na bubo trap ta, mao an mga harlangkaw na lubi, halangkaw na punong kahoy, mga daragko na bulod, nan an pinakadurho san mga bulod. Kaya ini mga padi na bubo trap ta, wara lang sin paluta, wara lang sin mga buya. Habang ngani mga padi nakaariya an kawit ta, impapakiramdaman ko lang kung tinatamaan na an bubo trap. Mala ngani mga padi kay tinamaan na, sinakob na. Kaya mahanap muna kita pangsapin sa kamot. Ini palang na pangsapin ta mga padi, mao ini an interior, interior san sa tricycle. Kay kun an interior san sa bisikleta mga padi, saday adto mga padi, diri makausto sa kamot. Habang ngani mga padi, mga madi, imbabata ko an bubo trap, iniisip ko, nano daw kun may sulod man ini? Nano daw kun may mga sulod man? Nano daw kun makasuda man kita niyan? Kaya mga padi, mga madi, riparohon ta, imodon ta. Yadi na ngani mga padi, nakuha ko na an kawit ta. Ini palang na kawit ko mga padi, 5 kilos an gubat sini, 5 kilos na tingga. An lubid ko naman na gamit mga padi, an nakatakod sa kawit, mao an numero 12 na lubid. An sa bubo trap naman mga padi, numero 6 an lubid. Niyan, bibutangan ko mga padi sin turot talinga. Pag harani na sa bubo trap, bibutangan ko sin turot talinga kay sisabit ta lang sa duro san abay-abay, sa duro san kawayan. Mala ngani mga padi, mga madi, kay yadi na bubo trap, damot an sulod mga padi. Ho, may-on man baya mga padi, makaihaw man. Niyan may-on man sin pangbangot sa kisil na langka. An nagsurulod mga padi, mga madi, kasag, bungkang urkalin tugas an pangaran didi sa Bulan, Sorsogon. Duwa. Pangtulo, medyo saday pa, buhian ta muna. Niyan may mga ihawon. Sa mga padihon ko palang, kung gusto maimod an paghimo san bubo trap, yun lang yun mga padi, sa unahan, nakapin, naka-picture. Inbutang ko sa unahan para madali niyo mahanap mga padi. Daghan mga sulod mga padi, oh. Damot. Makasuda talaga kita sini. Lawihan. Pakol. May pakol naman mga padi, paboritohonon yun san mga padihon ta na nagtatarapo. Mga paboritohonon yun ninda sumsumanan. Yadi pa mga padi ho, may mga lawihan pa, kasag, sulay bagyo, halo-halo mga padi. Halo-halo an nasurulod mga padi. Mga kasag, mga padi, bungkang urkalin tugas. Kuhaon ta inasaro, inasaro, burod. Buhian ta. Binuhian ta yadto mga padi para magdaghan pa. Kay pag nagkahirimsa yadto no mga bunay, grabe pa yadto na kasag. Sulay bagyo mga padi. Sulay bagyo mga padi, paboritohonon yadto san mga padihon ta na nagtatarapo. Sulay bagyo mga padi, antes mo ito lulutoon, hubaan mo muna. Yadi pa mga padi ho, mga kasag pa, kasag sini an nagsurulod mga padi, basta kay tama-tama nang gayod ini pangbangot sa kisil na langka. Mga kasag an nagsurulod mga padi sini na saro nato na bubo trap. Basta kay sigurado na talaga sini an pangsuda ta, makahatag pa kita sa mga padihon ta nan madihon na matarapo. Ya, hala mga padi, mga madi, hanggang didi na lang an sa ako video mga padi. Tama-tama na talaga ini pangsuda mga padi. Kung naruyagan niyo mga padi an sa ato video, pa-share man sini mga padi, mga madi, para magkairimod man san iba ta na mga madihon nan mga padihon. Salamat!